Newsfast Karbi Anglong berta ketan jabang nili samika cerong Karbi. Aprangsi berta thipipen arjuita. 5 number rongkhang constituency alo EPH Chelsea asongpen BJP along kachipa okdun pu alam ahok kalipusi herangkiamai kephapon. Dongmukak ahithialong ASDC asongpen ASDC candidate aphan karchomai kedeng. Jambili NGO tumpen patir piponsi upardi upani langhon kidua rongalong coaching center ahem titin kerang. Karbi Student and Youth Front Central Committee non-emilik kilik aputhak Nina asai hemalong kerang kiamai kangipon. Longkri sirkep adim BJP vote committee asai hem kangpu. 5 number rongkhang constituency alo EPH Chelsea asongpen BJP along kachipa okdun pu alam ahok kalipusi herangkiamai kephapon herangkiamai along alang litumpen kaninje pona tengke tarik krip liar ni hadak PS nang seng lo lapen PS nang seng det pen ni yar ni siap hit puthok laso BJP atu mabang dak ako nang seng ako ladak meeting nang patu pusi la ni tum lapu ini tum han argilong lasi ni lika cewang lasi ko ana hok ma ko ana hok hema oke alang lin ini tum pandang se arjupon thudat ko lasi lam chalon ni len lasi ku ini tu dan pale arjupon nang lasi so meeting long ku PC than kang ma ku PC ki pukang ma la ke pun ni tum sinang than thek ko ada ku man ko kamai bang ke biat pu si ma thalo ili hema bisang huang si chitoy dun pu ni ke sumar pen le lo nili hem nang kithe nang ki ha bang nang ikham lo I batai si de ke bang batai ini bang pen nili han ke poisa sina pakla nang li tum ke BJP ya long a meeting nang dun de EPSLC ya long si nang tum ke kache pa ok dun ke hello BJP ya meeting long nang dun de lo tangka pe nang nang tum hani kali ni hem alu hi do ko apa ni ke bang lo nilihan kroy kre ama nili usto cewek pon lap si nili dun lo nili hema besang hu ta do hala lo susu nut ba pon lo nili bang pin susu che ba pon lo dun lo dama plachar vek ono ni char vek ulo ke hadong ka studiam along ta dun hada meeting an dun char vek lo lapen ke dak lang hana phi long ta lo asi non ben bulo te batai pli po char vak renang ni lobo kroy kri char vak onu ya lo nilia hok lo char vak du nili hem long nang ethe na ha job kar nang pipe tang ho job kar nang than pongi uruna doi poisa nang long dun voi nang than pongi sanga kar long nang men du nang than pongi la ke ku BJP sarkar ke nang kang hon thegia phan ke kalilo lake nang kang hon thek thi lo apon nili ke EPSLC long si nili ke non ke bang at buta nang pek presiden lo nili chupa ok dun vepo nili ke lape nili han ko pia poisa lo suri nar kebra pharut ro ice cream nang lele lang to nili hanai pu suar lo su phan ke tangka poisa pen ningje lo than lo ten nang chipa ok dun very putong na ma tha man nili ha ana din lo nili tu job kara poisa na nili long onde abu kan dan an chilong lela inut chipu po presiden long inut po secretary long lasi son ang ether nang ha block e son a party long ni li dun delo wothatlang sopen rajan ronghang Newsfast Karbi Anglong ASDC ratcharia songa tumpen pini ASDC pen kache toidun abangphu hawar ke hat LA Chandrakanta terang lapen dipu LA hemsing tiso atumaphan kangthum karne amai padupon laso maya long kache tongdun Amitabh Borthakur AJP Assam Jantia Parichat Lapen Ajay Talukdar Lapen Malim Laskar Rajar Dal Lapen Jotson Bay ASDC Central Committee Atum Chetongdun Lapen Pinilaso Amayalong Koson Pensi Aki Ongdung Avot Pen Chepahay Dunjima Puta Chethan Chemumpon Lapen Non Kevangji Election Kilik Ahut ASDC Atumsi Highway Poputa Lamjai Pon Sikilin Lasi Anutinara Pahita Menor Bangke
la puson se arang tum chong thui chi phansi bor ipo la pen bor I bom lo la si labang so bangke non ratu bangke kilu gali ningkan ke pranga Karbi gali nongke ningkan ke ba ping ko ya Karbi pinak nongke buji lo rara tumi tambe ASDC fan सरकार कचहरी तरह थेगलोंग लो बीजेपी सरकार कचहरी न थेगलोंग लो कांग्रेस फन कचहरी तरह तुम थेगलोंग लो तसे थेगलोंग लो एसडीसी तुम संथर कचहरी बंके साकुरी पुनो नि तुम पजे तांगु ने तेबो हेतामे एचेटवेट काउंसिल लोंग तंका महा साकुरी पुनो कॉन्ट्रैक्ट पुनो एचेटवेट सरकार लोंग पिमा गदो नि तुम रोंग के पले जी फनंग नंगबोरी ला सीडीसी कॉन्स्टिट्यूंसी डेवलपमेंट कमिटी आदुम हेता बेंगलोंग नि तुम तंका बीपी पेंसी कदो को कॉन्स्टिट्यूंसी वा लीडर तुमसी कोनासी तोवार पोनाइमा कोनासी की जुनेलांग पोनाइमा pendang lo kadog we rong assortment bangke people supervision pusi pulo power to the last man har rong bethila so ja kong bangke nilitum an kedo hu bangke council penal nitum sarkar solai kali rong pensi nilitum kedo pensi sarkar ke solai rong ani asora ning kahang rong asora kicok aki un e aki sum pensi mathap pensi nilitum sarkar ke solai hala so hu la sila bang swar ni bangarat puthot nilit ke bang je phanse rat doan nilitum chini lo pen kadog ra chini lo thela bangki Indian democracy parliamentary democracy aron bangke anutin te epak paka vote one person one vote is equal to one value la so value bangke non ratum piju pen chini bom la si la so ratum bida we hi khawe ki dub la so posi kendam la bangso tangka dopu ala tum chipindak pe la so bangke kenai pan nang bori bom lo la se non bota election bangke la so ka chong thui bangke ratum bangke kroi kri lo bangke dong mukak pen long kiram teron hawar ke hat pen rupom hanse Newsfast Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency kaparlo angkangalong longkri selke badim BJP vote committee asaihem ingpupon BJP vote committee asaihem kangpupon amailong kebangji changmipo niphai EC arni boithalangso LA BJP asongpen kachetoidon rupsing teronaphan ke ongdung avot pen kapahai ponangji pusi pini kangpu amailong chithan chimung ponrenti aduntu Bithung Rengthama constituency angkangalo BJP asongpan lingkedong avot pen kedong anatung kebangji emilik kilik kapaduponci along ingtang rak mesen avot pen cepahai ponsi assembly anghoi ingni dunlong jephan chingki chingbai ponrenti lapu dong kamukamalong sitame boithalangso LE pen kilik kachepati dun jebangphu rupsing teron arideng pen BJP vote committee asaihem ingpu ponsi kilik kachedan along mesen avot pen kachepahai pon jephan mailong lamthe jaipon pini BJP vote committee asaihem kangpu pon amailong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Achor Kachi Teron P MSC Chandra Bahadur Chetri VDC Chairman Ramson Rongpi DMB Chairman Tilisram Ronghang Vice Chairman Rensing Timung Lems Chairman Mongol Bay Vidya Singh Teron Commissioner Jitu Terang BJP Bithung Rengthama Mondol President Sar Singh Terangatum Chetong Dun Renti Dongkamukam Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong 17 nong socheng dhenta rongmongbe KSYF non MLA kilik election ahut Karbi Anglong raddo antami mena awot arona tengpen ingsamjin pen che bohong chingchek avipin pen kipidun edji aphan chuning ripadopon lapen non hedjong risim kangtang ki ot asong PDC ke KPLT KLNLF pen chenglok songpho militant a group Central Government pen Chinky Bomb Articles 244A labangso kapachun pame thekja phantami tuning ripon lapen socheng dhenta local issue eco sensitive zone tiger project 10 km extension keparlopon pu aputhak kedamtang lapen non anta nangkachesong pidun thip abangphu 18 nong Hauraghat constituency long non BJP pen kache toidun a candidate Dorsing Ronghang aphansi Kapahai Dunji Aphan Karbi Student and Youth Front Asong Pen Arong campaign Padupon. Local issue dopi vehekoi ke Kaziranga National Park lapen Nogon District Suang Reserve labangso anibang extension jitu iltum Karbi Anglong along lelong extension aso putha thetan lada rat kisung dolo batai rat chisong nang lo lapen nilitum KSY sitame khu nilitum KSY keseng ani pesitame labangso isu abang sinitum othip lo claim thip lo asi non sitame Kaziranga eco sensitive dun tiger project lapen 10 km extension non Supreme Court along si case dan bomla asi laso case cedang sitame pini nilitum KSYF
ahin pen churu nang kopo ilitum tim Karbi Anglong chip lo akai tuliram rohang alang li hin pen si bidi sore pen janglok jakong kado kawe horang seta menaki pidu napot alang li hin fan pini tu press conference kita penda alang li pen churu pongo asi asulo non MLA election nang le rapot asi non ilitum bihekoi Karbi Anglong isu doana bom seta me lada jitu nitum sochen henta isu labang so si non nitum kethetan isu busini tum thekpon long lo athe lada ke muni tum kiduloi ma kidulong lima lang si non bangke nangman lo lasi lada seta me non MLA election long bisi haraga socheng dhenta bude haragat khomosti 18 no haragat khomosti se MLA ke puri lo lasi lada candidate along seta me da candidate penan dolo seta me nilitum party pulang nam desi ini anutin abang putin phan laso abang kubasin tum insai pono lasi dak theklong lo dak nilitum isu lo dam tang seta melang lina jab du thip lo lapen non seta melang li en continue rat along punoi balang li government along punoi pini akhai dosin rohang afansi nilitum KSY ba hin pen labang so alang li fansi support dun po lasi laso lam thini tum kladak pen nale tulang no pangdak kono rong mang pen jirsong inti Newsfast Karbi Anglong non long so phan bir time ton sina. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birta kanton pen nam chiroi thulo. Kheroni jengkro rong along pen arnam teplong an ASDC ratchari asong atum ahin pen non kewangji imilik kilik along ongdung abot kapahai ponje phanpura arong dampen ASDC a candidate sarsing ingleng aphan table arjan along jokpon ikra kapahai ponje phan chuning ripon bangsolong kachitong dun ASDC Central Committee Executive Sarsing Inti KNCA District Committee Executive Member Sika BP Lapen Candidate Sarsing Ingleng Chitong dun Lapen hadak rat atum ning isipen kapahai ponje phan hirjumi pajerdun Kheroni pen ransing teron Newsfast Karbi Anglong Jambili NGO tumpen patir piponsi upar deu pani langhon kidua rongalong coaching center ahem kikim kirang pon labangso kikim kirang asaelong Jambili NGO maipu manaf terang lapen Jambili NGO program coordinator Hirmi Bongro matumpen Jalin ponsi pini labangso coaching center kikim kirang asai klempon la sophie Jambili NGO tum ahin pen chitim alan mate musuri sitame langhon kidu arongara daphan pipajir pon pini team Jambili NGO hin penstame pinangan la rong sortum phan kachi hinga musri lapen kimu mustame pipajir pon lo kajang de somatum phan nanakim so matum phan paching thor thekja phan alang itum keban thek posini lita longle sabata chipidon pini litum ladak kido ari soi jang atum phan lo charli war sai kasik saka soni thekpon long la sinil tum Jambili NGO hin penili tum ladak langhon lam arong lo tum isi coaching center rong group ari soi jang mate pusar fisar da ben chingrum pet sinil tum labang so coaching center sitamenil tum pini pen kikim kirang chengpon lo lasil labang so kikim kirang logot along inut bahini tum na mate rada tum nang chito tum pik kado ka be phanta tum team Jambili NGO hin pen da churopa jirlo nasi ladak e tum lo nang ka chitong dun zoan ari soi jang pen chenglo kibi gi thi pen chenglo kado ka be phanta tum team Jambili NGO long labang so sai ke pachun ponte chi phan
มีทางอาศัยชิโอบุเปตุมนางชิรับนาชิโตตุนปอดกระโดวิพันธ์จุรุปจิร Langchi Thingpen Sarbinong Timong Newsfast Karbi Anglong Pinya Berta Lansi Pajulong Dumekap Me Kardong